Wat staat er op het menu? Knolselderij roomsoep met spekjes. Overheerlijk. Ik wol jim allegear wolkom hite op dizze ferrassingsdiner. Der wiene al guon dy bellen my fan wat is it dan, mar dan is it gjin ferrassing mear. Dit is een tonijnsalade, zelf gemaakt. Gisterenmiddag de hele middag staan doen en laten. En hij is perfect van smaak. En hoe bent u zo in deze keuken terechtgekomen? Vrijwilligerswerk. Want bent u kok? Nee, ik ben sigarenwinkelier geweest. Ik heb een tabakszaak gehad, dus heel wat anders. Maar het is gewoon een hobby van ons. Ja, alsjeblieft. Wy binne hjir yn it Tillehûs en wy ha fanút it Tilster Vangnet ha we dit betocht dat we in eetsalon opsette woenen foar minsken dy't allinnich ite en dat is net gesellich. Wy probearje der in beleving fan te meitsjen, dat we net allinnich in panne mei iten op de tafel sette, mar dat we it moai oanklaaie en dat it echt foar hun in uitje is. Ik ben uitgenodigd, ik ben hier voor het eerste keer gekomen, ik woon hier tegenover. En ik weet eigenlijk niet, ik geloof voor mensen die een beetje apart wonen, alleen wonen. Maar u woont ook alleen? Ik woon alleen, ja. Om mensen te ontmoeten, te moetsjen, zeggen ze dan in het Fries. Ja, eigenlijk ken ik ze al hier wel uit de dorp. En die sfeer is heel mooi. Ja, vind je het gezellig? Ik vind het heel gezellig. Ja, hartstikke gezellig. Ik ben maar alleen, hè. Ik moet elke dag kijken wat ik wil eten. Nou is het een keer een verrassing. En is het ook leuk dat je maar iedereen hier wat kletsen kennen? Ja, tuurlijk. Anders zit je alleen nog thuis, hè. Volgens mij vinden ze het allemaal wel heel erg lekker. Ja, je ziet het ook, hè. Je merkt het ook aan de stemming. En toen ik op een gegeven moment aan hen ging vragen wat lust je wel, wat lust je niet, gaven ze heel duidelijk aan dat ze genoten, alsof ze in een restaurant zaten. Dat gevoel wil je ze laten beleven. Het is een hele klus, dat kan ik je wel vertellen. Je gaat thuis proefkoken voor de portie, grootte, je moet boodschappen doen, et cetera, et cetera. Maar dat is ruimschoots beloond door de gezichten die je ziet. Alsjeblieft. Ja.